Nobwate enyigo? Buna oteneine iga nobwate enyigo? Because I'm sure nere one pi. Bono. Onde taiyo oratware million Eh, bono ogakete. tinkoba minus nyigo naende minus my money. Yeah. Let me call you in a few. Nki okontabatabera? Igo torochi ne boyfriend yane ngokwana nero baba yaa. Tiga ngobwerore. Behave. Eke ninki bono obegete eke? Bono gose neyanga yane. Ogotara gose gotorokia egetore gwaye? Eh? Bono nebitore ng'ichete koborokia gose bono inche gose. Ogoonchokana ne estate ogoonchokana nokoega kera omonto. Eh? But I thought I'm 18 plus. 18 plus otoega by force ogotorepa. Eh? Wa, ngai bono naywo aruera. Eke ninki? Gose eye neyanga yane Omanyete akobeti. nagopimire nagopimire amatuko amange sana aye. Anche. Negesagane keria momentana nakio gose ne cousin yao. Anche, bono nki oyo gakong'itera? Songa hapa Nsure ande. sijamalizana nawe okure ki? Okure ki? Upige nduru nini? Yeah? Nimeacha basi uniambie vitu unaniambia mimi. Nikuambie nini? Si uniambie. Simama hapa sukamuguta. Eke bono nki eke nki obegete? Aye kemunto. Hey. Sasa mama. Tebango. Ah. Esaburi obegete gose neriguga? Tagotiga aye chibasoni nchire chinkore rimo. Eh? Kemunto yaani ngwakire esimi tari kobwata. Gaki esimi ere silent. Kere ngocha naba tiktok tindi korora. Omonto are Silent. akwo ntarochi gaki. Igo kere silent buna onyebwatete gotorochi ng'a Frida ngoaka are. Ringtone yane egocha yangoki. You know, Ngocha hiyo kitu nagete ingekuwa kare. funny, Eh. ingekuwa funny kama si eti unajua kitu mmefanya. Anyway. Tiga amang'ana ayio esimi bono tonyoreti. Bono kwenkong'akera Okonyora esimi. naye ngonya nete- Eh, eh, netereta. kwenkong'akera esimi mbwate. Ango ntwarorana. Torochi bono mbuya ntabwate. Ande science maene. Ango ntwarorana. Torochi igo mbuya rende ntabwata. Kimuto by the way let me ask you. Inki gekoera aye na Turubena and this I say very respectfully. Inki gekoera aye na Turubena mokong'aina nkaa Turubena chibesa mpaka rero iga buna togokwera nanya gochirora. Ire ngakwamwete. Tari naborete gaki omonto ng'a nire ngakomoa. Riria nakoborete buya, you don't remember tokobotore conversation? Nakobo nkwamboretie but bono mi sikujua urefu wa mfuko wako manye nirengo ogaigete. Urefu wa mfuko wa Turubena aro nkwamanyete riria gwantebete ng'a she can pay me back my money. Urefu wa Turubena aro mi najua ekero kimi I know ee nimaete buna omobuko obo nomotambe. Igo bono riria omobuko ore omotambe riende yaani omomaete buya pi. I gave her one million shillings yaani nkamoa nenkoro endabuga ng'a bwata. Hii ni nini? Eh? Eke ninki? Gose neyanga ngocha Eyanga naki? kogora nde ng'ao rende natigire Nki okorokwa? Nyakerari. Nyakerari. Bono oende shule natebwa na omwanafunzi ere nki otegochia esukuru? Sai tuko holiday. Holiday gani? Abande bakogenda chisukuru. Bon Holiday gani? amatuko ande buna ngosoma university okonyorera tobwate E university tiga tiga gompima obo. E university ki? Aye e university. Kisii University ngosoma rero sikuwa na class. Ogete amatemo aye form 4. Si nilipita. Okaenda university. Sinafanya education Wewe. English literature. Inche okonkora omochinga nche. Aye okore Nobori nyabeta. Igo obochafu okare gokora ebinto gose beauty gose computer aye. Ng'e university. Bono rende nonya na amasomo. University mogochokana iga ogochokana ogotiria omosacha naende gwatirimbokia oyonde, gwatiria oyonde gwatirimbokia oyonde. Hiyo ndio heshima gani? Si nalipa rent. Nalipa rent. Rent ni nini? Si umesema wewe ni mwanafunzi? Eh, lakini Na irene korusia besa gwakana Kwenda rent. rende school. Esukuru okwenda gwakana. Ah, ye boyfriend yane ngocha arong'akanera. Orori. Naro ogocha. Wako wengi, wako wengi mgani? Kuna mwingine anakuja. Kuna mwingine anakuja. Abaibori nabo mbamaete igo? Eh? Gose ng'ende ng'ake CCTV mbatomere? Eh? Tobusa gokora igo. Okay. Ekero mwachete agokomboa chinyomba, mwaetwe constitution mogasoma. Eh, inche naetwe ngasaina. Mogasoma mokarora ng'a nkwaroche ba amang'ana a cleanliness ye estate ng'aki bagoteba. Gose eh. Eh? Mm. Kaa torugana chibesa, inki bono ogosekera kwanyokete jokes? Ng'ai nomomaasai? Pick your phone. Si uko na simu hapo call her. 1 million. Mwakere bono iga you are the one that introduced me to to Economy Rubena. eye Nche ya namanyete Ruto tu Rubena. obwate 1 See you million know I have ebwate ime. businesses. Kwani mbono kwamanya? 1 million Omanyete ebwate mbwate ime. businesses. Kwamoete rimo iga ebwataine gose nkenke mpaka chigaika Iga ninteti gosoea, tinteti gosoea because ninche no omokristo onde but the truth is namoete 1 million chingima iga nkamotebia Truvena ndio hii 1 million agantebia ng'a inche in 3 days ngokoiraneria inde. I came to you kemonto ngakoboria naki is Truvena able to pay me back my money ogantebia yaya oywo kwanza sobo mbare related na Gachagua Eh, ogantebia ng'a oh, nonya buna omoroche iga they don't have a problem with money, I gave her my money on your trust. Bono iga ngogoakera simi tori kobwata, goakera Truvena tari kobwata. Bono inche naye ng'a ebarimo, inche naye ng'a ebarimo. Eh? Ng'o orakabese omonto emilioni, neba neba na egetondo giakure ngianche amari aye atigeire ense eye, kena na emilioni? Nkwamanyete ng'a ninde ebarimo riria ogontebia moe one million? Oenane emilioni. Gaki Nyasae one. Oenane emilioni. Hey, yachire gete bono. Oenane emilioni. Gaki yachire gete. Yaani you mean inwe babere mokambang'era edeal moire 1 million naende tiga ngotebe iga kemonto. Igo And I, konya I am konya konya suspecting. nobwate I emilioni. am suspecting ng'a ebi nabio ebiasara mogokora. No, Eh? no. Mimi I knew you. Namanyete Igo konya torobana. nobwate emilioni iga tore naye iga obwate emilioni. Kwani gonsaba chibesa kemonto? Eh? Kwanya gonsaba chibesa? Obwate emilioni iga eteneine konya. That is not the You are a point. fake friend. Eyo tari Aye ne fake Kana friend. kono ka fake friends. No. Nani no fake friends. Obwate Fake emilioni. friend kitu gani? The only fake thing iga iga ne promise mwang'ete ng'a nkoiraneri gunde chibesa chiane. Okamoa That is the emilioni. only fake thing iga iga. Otherwise I want my money. Naende tiga bono ngotebi ng'ora ng'ora. Eh? Gese gose ekero ore single okombaete nyomba iga omosacha omete nyomba eye okoenda kwamoroseria obosafi, na moino akoenda kwamoroseria enyomba. Eh, na nse kwabusa amache, kwasa amache aria mogosiara amagoko acha mpaka mpaka mwana aria, boria mbochafu ki bori? Bono inche gose nkorora ngosiara na oyonde anyore ege nini kwa mlango yake pia asukume hivyo hivyo. Wewe usukume kutoka ikuje kwa mlango pia mimi nisukume iende kwingine. Hapana. Ebi nabio ebinto ogokwanaga? Ah. Eh? Nomanye nabo ngogosari korwa estate eye? Eh? Do you know I can, I can chase you? Yeah. Yeah? Tiga rende ng'ende. Ng'egengo bono buna okorega abasacha bande. Nanya koega inche basacha. We nkokera Mbara nkwakorwe. bakondigi. Ndigi bono, ndigi. Ndigi. So gwantebire ndigi. Nikora kazi mingi ng'ege, ng'ege. Kora bwango. Tiga inche tiga ng'ende rende ndusie amache aria. Kwa sababu at the end of the day, kemonto nonya naye nomanyete. Igo buna ore iga tobwati nyigo. Nonya naye nomanyete. Nobwate enyigo? Buna oteneine iga nobwate enyigo? Because I'm sure nere ooneti. Bono. Onde taiyo oratware million Eh, bono ogachete. tinkoba minus nyigo naende minus my money. Eh? So maneno ni mangapi? Mawili. You give me back my money, timanyeti naki mogokora morangeranie emeeting, mobange amo, mong'e chibesa chiane. Otherwise. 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 Mm? Eh. Eh. Otherwise ase Turukana nagotoka my friend, acha nikwambia eri urafiki uishe. Eh. Eri urafiki uishe. Na, na Kerubo nimekuja unajua kitu inani hurt sana. Egento gekondoma sana nkeri naki gwantebeti ng'a between me and you we are more friends than between you na Turubena. Taiwa. Okamogamba amang'ana. Omanyete, Okamogamba. omanyete ongecheti. By the way, tiga ndagote onye ge- omonto naro ongecheti kobua setani bono iga naye. Ehe. Naki orae omonto emilioni? Aye naki ogotwara emilioni ogachete ebenki? Gaki manyene kebiro notakeire Nyasaye. Nonya Ruto nabwate emilioni? Yaani Kristo oragokonye. Neba ne president nebwate emilioni bono iga ebwataine. Oo. Eh? Bono kinde president bono. Mbwanete ng'akere Nere nonya nanete 1 million mbwanete yane. ng'akere nonya na omosikari ache Tiga akobwate. ngokanie Nki naki ogokoria emilioni? mokoira 1 million chiane mochie go top up kogora egari, Gari. mochake gontebia ng'a eye iga nsa ndi kwagorete. Egari ya kahaere ere ogoteba egari. Obwango boria namoete 1 million yane nari naye gwasogete na egari. Ao. Oh you think I don't know? Naki okorokwa gwateba? Nyakerari. Nyakerari. Nyake. Nyake nomanyete ase esang'ina inki? Eh? Nyake ne enyama. Igo bono aye nekeriero eh? Okabwata omotwe omwomo, okabwata omotwe omwomo eh? Eki ne chinchara? Eki ne chinchara? Eki ne chinchara obegete chinchara iga? Kore omwanafunzi? Eh? Rusinga ebirore ebi. Toa hizo miwani, wewe si mgonjwa. Norwarete amaiso? Omouko ore. Ebiga nabio nkororera, si unaona niko mgonjwa. Okororera mpaka ase chinsa otari gosoma. Ndwarete amaiso ane akorera gakora light. Amaiso ao akorera gekero arosire light ore omorogi koruka namosarire korusia. Gose tiga nkwarere nonye enamba ya mama omoborie. Enamba ya momino nki ngokorera? Nki ngokorera? Mbwate time yogochia kogamba nabarogi? Ye? Ntegerere iga aye. You thi you think I don't know? Omanyete I I tried to be modest the first time ngotebi ng'a oh nomosani ogo are bono nkwane ogende omokwanere but tiga ngotebi bono ekeene bono iga because you have told me I'm a mad woman. Eh nimanyete ng'a notagete korora madness, you have not seen madness we are just beginning. Tiga ngotebi ng'a korwa rero iga ase nkoumerana Turubena gakondora aende igoro ng'ete inse. Noigwete? Otherwise nitakuona tiktok ukipost RIP. Inche nagotebi. I Bono promise you. tiga ndakoborie, I korairane igaa, promise you. koratiga ore nekeene pi oke sitari gosori toroete turube ne emilion. Wa. Ekeene keria gekorokwa Gaki ekeene kia Nyasaye kemonto. na naki chifact ne chinyinge ense eye efact eyemo buna naki Nyasaye nabambete omosaraba. Iga efact buna noete Bono. turube ne emilion. Noche before Nyasaye abambwe omosaraba, right there, Tiga Roman ndakoborie, 1 eh. oete, oete turube ne emilion? Teba 1. 1. 2. 2. 3. 100,000 mara ikomi. Okamoa. Nkabwata baba nkamoa nkamotebia rende. Nobwate evidence gose omoete cash? Nobe omwete ase etransfer Eh, no ebank? cash namoete, cash namoete, namoete cash. Bono abwo kina nkeiyo. Kina nkeiyo kemonto. Unanisikiza? Eh. Unanisikiza vizuri? Eh. Si unangogotoiga? Kuanzia leo eplot ye epunishment ogotinywa korwa igoro mpaka nse. Waigure? Yeah? Aye ngocha nakomakeri marogoba ogosoa nyomba saa moja. Wanafunzi mnakuja hapa eplot ngogocha saa nne chia botuko gosoma efige gose mokorusia. Ng'a niko university long holiday. Long holiday nini? Gwasoa saa moja ogocha korwa mwane nagotinkeri ng'a mogore. Kwenda. Oye gochi, nchuka aa. Unaenda wapi? Kwa nyumba. Chisimi echi kware goaka ng'o kwaganyete? Nyabesa. Tiga gonkora omoriri. Ng'o kwaganyete iga? E boyfriend ya. E boyfriend? Eh? Gwasarora nkorora ne boyfriend, nkorore ne boyfriend. Eh? Genda nyomba, soka ebitabu ong'e gosoma. Sense. Nyo, we, mpaka nyomba, kwa nyumba wewe. Moroche bono.